Pozdrav ljudi, danas ću vam pokazati gdje trenutno živim. U prošlom videu ste vidjeli da su mi ukrali auto i svu opremu, tako da nisam mogao više biti u šatoru, s obzirom da su vani sve niže temperature, tako da mi je prijatelj posudio kamper do proljeća najvjerovatnije i sad ćemo malo proći po kamperu da vidimo kako to izgleda. Evo ovako izgleda izvana. Izvana čak ne izgleda da ima toliko prostora, ali vidjet ćete izunutra. Stvarno, dosta prostora ima. Ovaj kamper je bio u Petrinji, to je moj prijatelj Dragan. Posudio ljudima nakon potresa, dok se ne snađu. Ovdje tu je spremnik za vodu i znači stane nekih, ja mislim da 150 litara vode i treba se još popraviti pumpa koja ide na akumulator koja pumpa vodu, tako da bi sve to funkcioniralo. Trenutno na kamperu ja mislim da čak skoro i ništa ne funkcionira, osim plina u smislu za štednjak, ali to je čak još i najmanje potrebno s obzirom da kuham sve na vatri. U kamperu je još znači bojler plinski za toplu vodu, WC, ima mjesta da 5 osoba prespava. Ove su klupe koje smo napravili na brzinu od drva, baš čvrste. Evo nas na krovu od kampera. Ovdje imamo dvije solarne ploče koje su spojene dole na akumulator koji je trenutno dosta slab, do te mjere da se čak i ne može koristiti. A i problem je što su solarne ploče u šumi, na toliko sunca, iako je sada otpalo lišće, ali vidjet ćemo kako ćemo to smisliti. Tu sam morao staviti ceradu jer je tu na jednom dijelu počela puštati voda, ali sad je ok. Napravili smo kamenjar i posadili majčinu dušicu. Našli smo nedaleko od nas cijela livada puna majčine dušice, ono ima beskonačno. Od tog radimo čaj i možda ovak kao začin koristimo. Ovdje isto borovica, jako zdrava biljka. Plod su ove bobice i pojedu se otprilike možda 2-3 dnevno maksimalno. Našao sam crne trube. Neki dan smo doveli nekih starih cigli, bit će za ozirat bunar ili može čak neki kamin sazirat, vidjet ćemo, u svakom slučaju dobro će doći. Ovdje stoje plinske boce za bojler i za grijanje i za štednjak. Znači ovdje je kad se uđe grijalica plinska koja isto ne funkcionira, treba se posložiti. Ovdje gore trebamo još posložiti to do kraja, je krevet za 2 osobe. Ono ima, izgleda malo, ali čak dosta dobro. Ovdje tu je štednjak plinski, ovdje je frižider, mislim da je isto plinski frižider koji isto ne radi trenutno. Ovdje je znači sudoper za prat suđe i slično. Tu onak ima mjesta, znači ladica, to je nešto sa strujom dole isto i sa tim plinom. Ovdje ima znači sve za struju i ovdje uglavnom ima jako puno mjesta. U ovim ladicama ima stvarno puno mjesta. Ima ih puno. Ovdje tu je znači ovak izgleda ko stol. Može se ovo otvoriti ovako da bude veliki stol za više osoba, a može se skroz sklopiti. Sad da ne sklapam, znači ovaj stol se skroz sklopi uz zid, ovaj tu se dio ovako izvuče i tu još ide jedan dio između, sad ne znam točno koji. Mislim da ovaj dio se isto izvuče van i tu se stavi jedna od ovih spužva i tu stanu 2 osobe za prespavat. A znači tijekom dana onak je čak ugodan prostor za boraviti. Ovdje ima znači svjetla koja isto idu na solarno na akumulator, prozori. Ovdje tu je WC. Ovo je umivaonik za prat ruke koji se može ovako izvući
i objesi se ovdje i onda to služi kao tuš. Ovdje dole ima odvod i tu se nekakva zavjesa stavi da se može tuširati. Tu je WC, ogledalo i to je to. Gore ovdje i ovdje na sredini ima nekakav dio za ventilaciju, ovako se otvori za zrak i svugdje ima svjetlo koje treba osposobiti. S obzirom da imam već fobije kako su mi nedavno ukrali auto i te stvari, postavio sam 2 kamere ovdje u okolici, oko kampera i zemljišta, tako da sam onda siguran koliko toliko za nepoželjne posjetitelje i uskoro planiramo nabaviti psa koji bi ovdje bio s nama, tako da nas može obavijestiti ako se neko približava ovdje, ali po meni čak i ne psa koji bi napao nekog, nego sam da nas obavijesti, tako da onda mi možemo donijeti odluku šta ćemo dalje s tim posjetiteljem. Osoba koja mi je posudila kamper i koja mi je već u par navrata pomogla ovako na radovima oko kuće, zove se Dragan, bavi se uzgojom pasa Lagotto Romagnolo i sa njima traži tartufe i općenito čovjek voli prirodu, gljive, šumu i slično ko ja, tako smo se upoznali. Ako vas zanimaju psi, tartufe i slično, ta nekakva tema, možete ga zapratiti, ima isto odličan sadržaj na svojem Facebooku, mislim da uskoro planira otvoriti YouTube kanal, tako da eto, stvarno čovjek je ljudina, koliko mi je uskočio sa ovim, tako da eto, ako njega zapratite, meni ste napravili uslugu. Šta ste našli? A? Šta ste našli? Bravo. Znači sad nam je plan to još do kraja počistiti i srediti da se unutra može skroz živjeti. Šta dalje trebam reći? I to je bilo to što se tiče ovog videa, vidimo se.